Odi mensen, goeiedag, goedenavond, goedemiddag, goedemorgen. Mijn baro die met takko die na nefa ta obja gado konfo kaba profe. Ik ben met ons genoveerd obja man genoveerd kantasi obja en in titi. Mensen wegens personal reader kan ik geen akkoord van navisani vandaag presenteren. Omdat we moest doen pressie in een euro samen biga program. En we moest kiezen aten voor Dorobaka. Doordat die mensen geen akkoord van navisani wegens personal reader. Omdat we gewoon een pressie we doen het eigenlijk. Maar sorry voor dat. En met akkoord grantangi. Do upatu sefu ko achi na program ako na wisani me baru nu ambiguity en me even yamada ti de mina manja program omdat zij de mise program maar wan san kon tussen tak mi muso harwe en go to wan sa SSC en ayuru da mi gwe mi mus doro mina mandoro baka ayuru sa mi mus kom baka do dati maar ik ben wel volgende week en van na mi de trawiki baka na program ako na wisani mensen. Maar heel met bieden man voor ons schuldig geven, maar misa boala mala se tu se voor a programma conform. We zijn niet idee, maar we gaan samen tegen taki mi mus gwe ayuru dati en mi denk dat mi kom eerder snel voor tegen taki a programma kan godoro idee, maar ik ben volgende week wel hier met een programma conform. We zijn mensen abon. Respecti grani, wabuneti wabumba na po detire, tapasonde bagana vandaag is 2 augustus 2026. Vandaag is zondag mensen. Geen akkoord vandaag mensen. Respecti grani aan sa kapasi. Me baro wan bigi odi ba. Odi.